Nah malam ini dia datang lagi nih Kro. Yang kesian tuh yang habis dibersihin udah ditanam sawit oh iya pada salah ya dia pas babasang Mau datuk. Nah malam ini Kro datang. The Bluetooth device is ready to pair. Apa ini? Eksis. di sana tuh harus ketika yang di ada Islamic Center, jalan tol, Ini yang di taman memang kayak gitu, kan itu banyak lagi kayak gitu. mengerucut kan ada tuh foto. Kayak Buka lah di Google. Mengerucut ke atas. Kalau di Google ada juga. Kilas. Orang ada di rumah kok. Enggak tambah sampai Nyari Pucuk. sampah. Motornya ada di atas. Masing. Tidak nyampe yang jelasnya tuh. Kalau nyampe ada Kan ada gambar. Warna api tapi Kalau Islamic Center jalan bisa lagi orang rumah. kan ada bentuk yang sudah jadi garis. Iya nyangkul. Nambah terus tadi malam itu kan Ini kata nak ke tempat api kan Tahu nyangkul ya. bola di rumah itu di dalam motor belum masuk gini dia ada kubah belum Cian. Bang Indra. Matiin kayak tadi. Matiin tadi itu lagi. Ayo lagi. Ini bit. Susah. The Bluetooth device is ready to pair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal fasiqun walau karihal munafiqun. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وشرف وعزم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكون لكل عسر يسرا ولكل هم فرجا ولكل داء دواء ولكل سقم شفاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها.
قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا قرأت القرآن فاستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم ونحن على ذلك شهيد. أما بعد. Yang paling utama, yang pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebanyak-banyaknya pujian dan ungkapan rasa syukur kita atas berkat rahmat, taufik dan hidayahnya yang kita peroleh pada malam hari ini. Kita masih diberikan nikmat sehat, kita masih diberikan nikmat sempat, serta dengan taufik hidayahnya kita masih bisa menghadiri majelis yang mulia ini yang merupakan bagian dari taman-taman surga di mana para malaikat insyaallah berkumpul mendoakan kita, bersalawat kepada kita, memberikan rahmat dan naungannya. Dengan taufik dan hidayahnya pula kita masih bisa bersilaturahmi, bermuzakarah dan menikmati sebuah hidangan yang sangat luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan rahmatnya yang besar. InsyaAllah pada malam hari ini di rumah yang mulia ini turun berkumpul hingga tidak ada salahnya kita perbanyak rasa syukur kita supaya nikmat kita bertambah. Nikmat yang tidak bisa kita syukuri pasti tidak terasa. Syukuri nikmat dan merasakan nikmat tidak dapat. Uang banyak pun terasa kurang, badan sehat pun terasa sakit. Ya. Waktu senggang dan waktu lapang pun terasa sempit. Itulah tanda-tanda kita kurang bisa bersyukur, kurang pandai bersyukur. Jadi tidak ada salahnya terus diingatkan supaya kita meningkatkan rasa syukur kita, supaya kita menjadi hamba Allah yang mampu bersyukur. Kalau hamba Allah yang mampu bersyukur sudah dipastikan dia akan bersabar. Allah hamba Allah yang bersabar, tentu Allah akan selalu bersabar. Hamba-hamba yang bersabar. Innallaha ma'as sabirin. Jadi setiap ujian yang kita alami hendaklah kita bersabar. Dengan bersabar pasti kita mampu bersyukur. Itu berkaitan erat ya, antara sabar dan syukur. Jadi kalau kita ada ujian umpamanya mau menghadiri majelis, sabar dulu, jangan menjadi sebab tidak hadir majelis. Ya. Ada ujian jadi lesu dan hadir majelis, ya. Ada ujian jadi lesu tidak mau memenuhi undangan tetangga. Ada ujian jadi lesu tidak mau bersilaturahmi. Di situ Pak kita belum lulus ujian. Karena setiap yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapkan dalam Al-Quran itu seruan supaya kita terus bersyukur
supaya kita banyak-banyak bersyukur itu ada tujuan. Tidak ada lain tujuannya supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Jadi orang yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita lalai, hanyut dalam sebuah musibah, dalam sebuah ujian hidup, pasti kita akan lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita ingat mau itu dulu, ya. Karena itu dulu yang kita lupa bahwa Allah Maha berkehendak. Ya. Jadi salawat dan salam marilah selalu kita sanjungkan kehadiran junjungan seluruh alam, Nabi paling agung, ya, Nabi paling mulia, Nabi paling agung yang diagungkan oleh Zat yang Maha Agung, Nabi paling mulia dan dimuliakan oleh Zat yang Maha Mulia, Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Nabi akhir zaman, penutup segala kenabian, Nabi yang paling sayang sama umatnya, yang paling peduli dengan umatnya. Ya. Maka rugi kita kalau tidak mengenal Nabi Muhammad SAW. Ya, dengan mengenal, mengetahui sejarah-sejarah hidupnya, mengetahui sifat-sifatnya, mengetahui perilaku hidupnya, tentu disitulah kita bisa mencintai Nabi Muhammad SAW. Ya. Masa kita mengaku cinta kepada Nabi Muhammad SAW, tapi kita tidak tahu sosoknya bagaimana, sikapnya bagaimana terhadap umatnya. Jadi cinta yang begitulah sementara belum menyentuh hakikat cinta. Ya. Cinta begitu namanya cinta-cintaan, cinta anak kadarnya, cinta ikut-ikutan. Orang kenapa ulama banyak yang ngomong, kita kan dengar ceramah kalau kita harus mencintai Nabi Muhammad. Kita harus banyak-banyak bersolawat supaya bisa mencintai Nabi Muhammad SAW. Kalau sebatas itu saja, ya sebatas itulah kita bersolawat, ya sebatas itulah maksudnya. Maka banyak kita tidak bisa menyentuh hakikat solawat itu sendiri, sehingga cintanya gampang gampang pudar, gampang luntur, gampang hilang, ya. Karena cintanya cinta yang ikut-ikutan saja, ya. Demikian juga kita mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Kalau kita tidak kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak tahu sifatnya, ya, tidak mengenal sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, cintanya juga cinta-cinta, ya, cinta ala kadarnya, cinta ikut-ikutan. Jadi tidak ada salahnya kita banyak-banyak menghadiri majelis ilmu yang membahas tentang Nabi Muhammad SAW. Karena tajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad itu perilakunya, perjalanan hidupnya adalah Al-Quranul Mubin, ya. Pengimplementasian Al-Quran, apa yang ditulis di dalam Al-Quran, ya, Al-Karim itu adalah itulah yang dipraktikkan Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau ada sirah-sirah Nabi Muhammad SAW masuk ke dalam kitab-kitab maulid, ya, kitab maulid yang dibaca-baca terus itu singkat, ya, sebagian, ya, sejarah singkat, penggambaran singkat tentang Nabi Muhammad SAW, ya. Nah, walaupun singkat begitu masih ada juga yang meningkat maulid. Nah, ini repotnya itu kan itu repotnya, ya. Karena kebiasaan umat kita ini kadang-kadang mau ikut dengan aliran yang mempermudah, ya, aliran yang mempermudah, memberi kelonggaran. Setelah dikasih kelonggaran, dikasih ini tak jantung. Nah, itulah sifat manusia ini, kita
itu bukan bermaksud mengejek-ngejek orang, tidak mengingatkan ya. Ya, wa ma umiru tidaklah diserukan pada kalian itu illa la'budullaha mukhlisina lahu ya, untuk agama yang lurus ya, untuk menyembah Allah dengan sifat yang ikhlas ya. Jadi kalau kemarin kita bahas tentang seruan berinfak ya, seruan berinfak itu sudah dapat kita katakan bahwa itu ada tujuan hablum minannas ya. Dan di situ adalah kurang bukan berarti Allah tidak mampu ya untuk menginfakkan membantu. Bahkan dalam hadis qudsi kemarin ya sudah jelas bahwa Allah sendiri menjamin dalam hadis Rasulullah ya, bahwa Allah berfirman, berinfaklah kalian ya, aku akan memberi infak kepada kalian. Jadi Allah yang akan memberi infak kepada kita, menanggung apa yang menjadi kekhawatiran kerugian kita kalau berinfak. Di situ ada ujian ya, ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samalah hal dengan seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat An-Nahl ayat 98 ya. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billah minas syaitonir rajim. Maka apabila dibacakan kamu membaca ayat Al-Qur'an ya, apabila engkau membaca ayat Al-Qur'an qara'tani engkau ya, fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah, maka berlindunglah engkau kepada Allah dengan Allah minas syaitan, dari gangguan setan yang terkutuk. Walaupun ini sudah menjadi jumhur ulama tidak wajib ya. Kita baca Al-Quran itu ada yang pendapat mayoritas ulama mengatakan tidak wajib, tapi sunnah. Tapi perkara sunnah kadang-kadang jangan kita remeh. Bahkan ada pula yang membantah bahwa perlu itu sunnah. Ini kacau ya. Kalau kita sudah banyak ya, setiap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, nah itulah yang membantah itu sesungguhnya nafsu ya. Yang membantah itu nafsu kita, karena nafsu itu mengajak dengan yang buruk ya. Kenapa harus diucapkan? Nah ini sudah menjadi syariat ya. Kalau kita beranggapan tidak perlulah kita dalam sholat membaca ta'awuz, kita sholat kan dijaga Allah, jaga Allah betul ya, jaga yang macam mana ya. Tapi memang tidak dijalankan ya. Ada yang membacanya secara sir ya, baru dia baca ya. Kadang kalau susah membacanya di awal Al-Fatihah itu memang sudah sepakat untuk tidak dibaca lagi di surah berikutnya. Makanya kalau ada orang membaca Bismillahirrahmanirrahim dalam surat pendek, jangan kita bilang bid'ah pula karena tidak dapat dikerjakan Nabi. Ada hadisnya ya, hadisnya ada walaupun dibantah oleh sebagian yang lain, tapi hal yang begini harusnya tidak disabarkan, tapi diingatkan ya, diingatkan bahwa ini adalah hal penting. Makanya karena kalau ngasih amalan tetap Anda bilang harus pakai Bismillahirrahmanirrahim ya. Salam.
hadis sebagian hadis yang disebutkan hadis yang qorib ya oleh Ibnu Katsir itu yang disuruh perintah waktu Jibril memerintahkan membaca Iqra itu ya didahului dengan ta'awuz dan dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim disebut. Tapi ada sebagian hadis lain yang mengatakan bahwa setiap amalan yang tidak dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim amalannya ditolak ya. Bukan yang berdosa ya di membaca Al-Quran itu tidak dengan Bismillah, tapi ini kita bicara amalannya. Jadi kita mau minumnya aja harus dengan Bismillah, paling tidak Bismillah. Kalau pakai Bismillahirrahmanirrahim dia boleh kita baca dalam nasihat pakai Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah apa dibaca hal yang baik ya, termasuk membaca ta'awuz ini adalah hal yang baik ya. Bahkan di hadisnya dari sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, hadisnya bahkan di perawi yang meriwayatkan bahwa marfu langsung beliau mendengar Rasulullah SAW ketika sholat waktu selesai takbiratul ihram ya, selesai takbir singkat aja mengenai hadis takbir ya, bukan berarti tidak membaca doa iftitah ya. Setelah baca doa iftitah nanti baca a'udzu billahi bis-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Nabi, seorang nabi yang paling agung berdoa kepada Allah, aku berlindung kepada Allah. A'udzu billahi as-sami'il 'alim. Ya makanya ada orang membaca a'udzu itu ditambah dengan as-sami'il 'alim tadi, asma Allah lagi ditambah. Ada hadisnya mutawatir ya. Jadi kalau kita tidak ngerti, Ustaz ini tambah-tambah pula Al-Fatihah, kita tidak tahu, kita tidak pernah ngaji ya, tapi pasti pula menyalahkan orang. Inilah ada dua perkara kalau kita tidak tahu itu bahayanya, menyesatkan orang dan menyesatkan diri sendiri ya kalau kita tidak tahu tapi berdakwah ya. Apa aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang tertutup ya. Allah as-sami ini al-alim ya. Dipakailah, kalau tidak dipakai pun tidak. Oh ya lah. Tapi kalau mau ikut hadis ya, mau ikut mengambil berkah Nabi Muhammad SAW langsung ini makhluk dipakai ya. Tapi kalau nak kerepotan nak pendek boleh. Yang penting berlindung ya. Berlindung dari yang setan yang terkutuk, dari kegilaan hamsi ini, kegilaan setan yang gila. Orang sholat dengan kegilaan ini mengganggu itu sangat luar biasa ya. Pernah kan dalam sholat itu sampai ragu-ragu beda ya, sampai apa berkecamuk pikiran kita untuk memikirkan yang lain, itulah yang disebut gangguan setan. Min hamzihi wa nafkhihi ya, kesombongan ya. Setan ini sombong apa dia pasti merasa sombong. Setan sombongnya itu terwujud dengan siapapun diganggu ya. Pernah sahabat Nabi mengadu kepada Nabi Muhammad SAW dalam sholatnya dia sering diganggu, terganggu pikiran yang sampai salah-salah sehingga disuruh membaca Quran dan sambil mengundang dia setelah melakukan itu tidak ada kan. Berarti jangan dianggap remeh ya, dan itu pernah terjadi. Makanya berdoa itu kan, berdoa itu penting ya. Jangan nanti kita berpikiran tidak perlu lah berdoa ya. Allah sudah tahu lah jago itu hamba yang sholat, anda dilindungi dari setan.
Tapi dalam prakteknya harus berdoa, harus diucapkan ya. Nah, jadi mengucapkan itu adalah penting, paling tidak bentuk perwujudan keimanan itu atas perintah, atas contoh suri teladan yang sudah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Wanafsih ya. Dalam surat Al-Falaq itu kan min syarrin naffatsati ya, nafsi itu ya, maksudnya mantra-mantra ini dia, mantra-mantra syair-syair yang diucapkan oleh setan ya, dan sekutunya. Kalau kita rajin mengamalkan ini, paling tidak kita terlindung dari hal-hal yang demikian ya, karena hal yang diamalkan itu secara dakwah ya, di perkara ini sebenarnya dikit, menghabiskan waktunya tidak banyak ya, tidak banyak menghabiskan waktu. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi dari syair-syair setan, dari mantra-mantra gangguan setan ya gitu ya. Kita syair-syair kan yang kadang-kadang gitu, apa yang tidak pernah kita pikirkan ya waktu tidak sholat, kok bisa muncul dalam pikiran kita waktu sholat. Nah, itulah gangguan setan. Makanya baca berdoa banyak ya, sibuk berdoa kalau jalan sholat ya. Kalau mas sudah dibaca itu berarti memang hatinya lagi galau, masih juga bergebu. Makanya untuk menghilangkan kegalauan itu, hatilah diri kita dengan banyak-banyak berzikir ya. Diamalkanlah zikir itu ya. Jangan kita ketika dikasih amalan kita nanya dalil betul dalam hati ya. Ini nyalain, ini tidak anak, dalam hati nanya, lama-lama dia ada anak lagi, nama-nama ini. Nah itu kan bisikan itu namanya bisikan setan ya. Jadi mudah-mudahan ini menjadi pedoman ya, pedoman. Karena kenapa kita harus melakukan itu? Karena orang-orang bertakwa itu ketika dia dibayang-bayangi oleh setan, kalau terpengaruh, maka dia segera mengingat Allah. Ketika mengingat Allah itu, ketika berzikir itu, maka faidah mubsirun. Itu diterangkan dalam surat Al-A'raf 201. Maka ketika kita dapat gangguan itu, kita jangan panik ya. Jangan panik ya. Jangan panik, langsung berdoa. Nabi Muhammad SAW saja sebagai Nabi pilihan itu dibantu oleh malaikat Jibril ketika sakit. Dalam riwayatnya, dalam riwayat banyak ya, riwayat menceritakan Jibril alaihissalam itu meruqyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Ada sahabat masuk Islam, cerita dalam hadis Muslim. Habis dia masuk Islam, dia mengalami sakit, sehingga oleh Rasulullah SAW diajarkan baca Bismillah 3 kali. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Kemudian baca 7 kali. A'udzu billahi wa qudratihi
min syarri ma ajidu wa uhadhir. Disuruh pegang bagian yang sah, bagian yang sakit. Nah, hadis ini dijadikan pedoman untuk meruqyah diri sendiri. Ya, kalau sakit itu bacaan, ya. Ya. Kalau kita meruqyah orang, bukan alhamdulillah lagi. Ini bukan. Kalau baca penting belajar Arab, ya. U'iduka. Kalau dua orang u'iduku maknanya, ya. Jadi kenapa harus diucapkan? Gak usah ditanam lagi. Tadi sudah jelas. Memang itu syariatnya dan itu bagian daripada ujian yang lagi kita, ya. Sedangkan Nabi Muhammad SAW diujian oleh Jibril alaihissalam. Apa lagi itu? Nabi Muhammad SAW berlindung kepada Allah dan Rasulullah. Apa lagi itu? Walaupun dia bukan perkara wajib, kalau kita bukan menjadi jasa soal itu itu bukan hal yang menjadi sah tidak sah sholat, maka ya kalau lupa itu lupa, kalau lupa kita ya mungkin harus kita biasakan, kita ingat. Ada sebagian ulama mengatakan kalau lupa di rakaat pertama baca ta'awuznya di rakaat kedua. Nah, setiap Al-Fatihah pun tidak mampu, ya kan? Ya kan? Bukan jangan kita lain, ya kan? Hal yang baik, ya. Setiap Al-Fatihah setiap waktu sholat itu baca auzubillah sebelum bismillah. Tidak mampu. Namun kita minta berlindung itu tandanya kita ngaku kecil di hadapan Allah. Jangan sombong. Kalau sudah sombong, ya. Kalau sudah sombong di hadapan Allah, na'udzubillah min dzalik. Kalau sombong di hadapan Allah itu tidak merasa tidak penting lagi, tidak ada merasa sudah hebat, tidak perlu perlindungan Allah, tidak perlu berdoa lagi, tidak berdoa itu wajib, tidak. Melapaskan itu juga wajib. Kalau niat di hati itu yang paling penting, jangan mulut mengucap kita kemana-mana, ya. Itu tidak ada makbul, ya. Itulah sebabnya apa yang kita baca tadi namanya dia, itu salah satu banyak sebabnya, ya. Ya. Jadi kita harus peduli, ya dengan apa-apa yang menjadi syariat, sehingga disitulah kita bisa menjadi hamba Allah yang paling dicintai Subhanahu wa ta'ala. Yang sunnah pun kita rajin kita kerjakan, disitulah letaknya Allah mencintai. Kalau Allah sudah mencintai kita, ya luar biasa nikmatnya, ya. Jadi ini mudah-mudahan jadi perhatian, ya, jadi perhatian kita, ya, bahwa kita perlu mengucapkan, ya, meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Jangan sampai kita berprinsip perlulah berdoa, Allah sudah tahu lah apa yang kita. Ya Allah tahu, kita tidak tahu. Ya, Allah maha tahu apa yang kita tahu, ya. Jadi mudah-mudahan, ya, apa yang sedikit ini, ya, jadi pegangan kita, pegangan erat, ya. Kalau perlu begitu tidak ada lepas lagi, ya. Jadi kita bawa pada hati, ya. Zikrullah, ya. Itu tujuannya cuma, ya. Tujuan akhirnya hanya itu, ya. Apa perintah Allah? Suruh zikir, ya. Tak ada lupa, jangan sampai lupa. Itu sebenarnya, ya. Ya. Diajak berzikir, lagi banyaknya nanya dan ini. Ini jangan dengarkan, ya.
jangan dengarkan ocehan syaitan gitu ya, beserta sekutunya itu ya. Setan itu harus kita perlakukan sebagai musuh ya. Itu dalam surat apa itu Al-Fatihah ya, inna syaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir ya. Sesungguhnya setan itu musuh bagi kamu. Jangan kita ajak lawan. Jangan gitu jadi pula kawan dia, ngikut kelakuan dia. Cina setan ya, mereka neraka. Ya, perlakukanlah seperti musuh ya. Sesungguhnya setan itu mengajak kalian kepada yang menjadi golongan yang baik. Makanya jangan kita berlaku seperti setan ya. Samalah waktu bulan puasa ya, sudah ada dua hadisnya mengatakan setan dikurung ya. Itu hanya setan. Ya, itu aja setan. Setan aslinya iblis dari ikan, tapi sekutunya banyak berkeliaran ya. Jadi Isbahu ini dari golongannya ya, yang bisa diajak itu dari golongan setan itu maksudnya. Innama yad'u Isbahu liyakunu supaya kalian itu jadi kawan akrabnya min ashabis sa'ir, dari kawan akrabnya api neraka yang menyala-nyala. Ya, ashabis sa'ir itu neraka ya, yang apinya menyala-nyala, neraka jahanam musibah itu dia. Dan orang yang dahulu ya. Padahal itu tuh ucapannya paling jelek. Itu udah ingat bahwa neraka jahanam itu ada ashabis sa'ir ini kawannya setan ya. Ya, min ashab saya ashab ini berarti tidak ada bisa kawan akrab ya. Tidak ada bisa ya. Jadi jangan gitu jadi setan ya. Itu tinggalkan perannya setan ya. Jadi mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah daripada perintah Allah, fasta'iz billahi minasyaitonir ya. Jangan lupa, kalau lupa besok jangan digawi lagi. Kalau mau baca Al-Quran ya, baca a'udzubillah sekali aja, jadilah dari awal itu berkamu itu ya. Misal kita baca Al-Fatihah kita pakai a'udzubillah, ayat selain seterusnya udah pakai. Nah itu ya. Jangan sampai kita tergeling. Contohnya ada orang banyak ya, bangun malam-malam gawinya baca Quran, lupanya enyong itu. Karena itu tadi lupa tahu seperti ini. Itu berarti ini penting. Ya, mudah-mudahan kita mampu ya dijauhkan Allah Subhanahu wa taala dari gangguan syaitan ya. Sakarina kalau kita ada di dua sisi sudurilah ya, tidak cinta. Jadi syaitan itu dari golongan jin dan manusia ya. Jadi mudah-mudahan kita bisa ya, teruslah melakukan ta'awuz itu seperti yang diajarkan dalam hadis Nabi yang tadi ya. Ya mudah-mudahan kita bisa terhindar dari apa yang menjadi rencana yang setan dan sekutunya. Amin ya rabbal alamin ya. Marilah kita sama-sama membaca Suratul Kabir ya, Surah Al-Sarin, dan kemudian kita ini kita tolong-menolong ya, bantu mendoakan saudara-saudara kita yang mungkin dalam keadaan sakit. Kita doakan semoga diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sedang kesusahan diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sedang dalam keadaan sakit diberikan kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sedang ada hajat besar, mudah-mudahan dengan perusahaan Allah kabulkan hajatnya. Memberikan daripada majlis kita, bahkan daripada zikir kita malam hari ini. Amin. Amin. Terus itu mudah-mudahan kita berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wa liwalidayya wa liman an'ama alayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wa liwalidayya wa liman an'ama alayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wa liwalidayya wa liman an'ama alayya wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ilahi antal maqsudi wal ghafal maqlubi wa rawwi amri ila Allah. Ilahi antal maqsudi wa ridhakal matlubi wa rawwi amri ila Allah. Ilahi antal maqsudi wa ridhakal matlubi wa rawwi amri ila Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. وَنَافِلَتِي أَدْرِكْنِي يَا رَسُولَ اللَّهِ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وَنَافِلَتِي أَدْرِكْني يَا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. التي أدركني يا رسول الله. اللهم إنا نسألك من آخر الرزق والشكاء الرحمة بكتابك باسمك الأعظم ووجهك الأعلى وكلمتك التامة تقضي لنا حاجاتنا بالحكي وبالفضل بالبركة وبالحرمة الفاتحة إلى هجرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وأولاده وأهل بيته أجمعين. شيء لله له ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح آبائهم وأخوانهم من الأنبياء والمرسلين وأهل كلهم وأصحابهم والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. والعلماء والعاملين والصالحين والصالحين والأولياء بجميع ملائكة الله المقربين والمقربين خصوصا إلى رشد القادر الجيلاني وإلى رشد وصلاة الأرواح السادات الألاويين خصوصا إلى منهاجه إلى الله أنقذ بالإنشاء وإلى وفق كنت محمد بن علي وإلى رشد الرحمن الشجاع اجعل قولا جميلا وإلى رشد الله عليه ورشد أبو بكر الشجاع وإلى فخر الوجود شأبو بكر بن شهيد وأصوله وفروعه ومن تشم إليه تجري شيء لله له وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجدادنا وأستاذنا ومشايخنا ومعلمينا ومن أنفض علينا بجميع أرواح أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ومشارق أرضنا مغاربها بدنا على شموسنا إلى سبيل الولاية والمحبات بشد الأحباب ربه وشكره وضروئه ومن تشرب إليه إلينا ثم ننقص خصوصا إلى سنة بالأحباب شوكر سنة بدره وشكره وضروئه ومن تشرب إليه أجمعين شيء الله له وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى أولهم جدنا بشبابهم ونبيهم خصوصا إلى الفتح من الظلم وإلى أخرى النوان بالقرآن إلى روحه فتحة بالفتح وإلى روحه بيوم جاءت بوجه الرسل وإلى روحه أنيب في أسرار يا الله يغفر له برحمته ويدخل الجنة برحمته ووالدينا ووالديه وصحبه وجدنا بقدر مسلمنا عنهم وإسرائيل ووالدهم وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله له وله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حجتنا إلى المدينة والهجرة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لسيدنا الإمام الكتب بخر الوجوش وكبر شريف شاهدين رضي الله عنه شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتوفى الصالحين فسيكفيهم الله وهو السميع العليم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا والقمر منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق
بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم اللهم إني أسألك بسر سرك المسعود العصمة والتوفيق والحفظ والحراسة والحماية والوقاية وحفظ النفس ما تستحي إجابة المبين وعبادك الصالحين المستقيمين الأبرار المقربين وأفد علينا من رياح العناية والتوفيق والوافة الصادقة الصديقية وارزقنا منك لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم واغفرني ونزلني من الأوهام وأنهزني من الدين مدد المدد رباعي والفتح والسقطة والوقت والمصدر والإحاطة بالدنيا لنبي الملك يوم الله الواحد القهار والصلاة والسلام الأتمان الأكملان من هذا المقام على من تعالت مكانته وبشرة الألسن وصفاته سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه آمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب بالتوب لا إله إلا هو إليه المصير وهو كل به يا ذا الكرم والوفاء يا عالم المصير والوفاء يا قوي يا عزيز نسألك الإصلاح بالحركات والسكنات وأسبل علينا النور الأكبر واجعلنا ممن شهد
التوفيق والعبودية وارزقنا أسلام الصراط الهدية وارحمنا وارحمنا يهدنا تتقينا من سائر الفتن ما ظهر منها وما بطن واجعلنا في عقبة الرضا والراضين بالقدر خيره وشره معترفين مطمئنين بذكرك ونور عقولنا واجعلها مسترشدة بك للهداية واقبل علينا من خير جودك وفضلك العظيم يا رب يا رحيم يا الله يا ارحم الراحمين انك على كل شيء قدير اكرمنا نعمه ظاهرها وباطنها واجعلنا مغفوبين منك بالرزق والتوفيق يا فتاه يا رحيم يا غني يا كريم تكرم علينا بما تكرمت به على الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقد تلاقنا بك عليك وهديتنا بك إليك واجعلنا من الداخلين عليك الراكبين بفضلك إليك مع الصفاء السريرة يا رب وعصمة قوية من الشيطان الرجيم وابننا بكلامك وأصلح ما ظهر منها وما بطن النصر والمعنى واجعلنا حجة سبيلها لك خالصة وحجة على أعدائك وأهلنا بلا سؤالك واجعل توحيدنا توحيد الموحدين واسلكنا واسلك بنا منهج المقربين وأهدنا إلى هدى الصديقين إلى أنفق أهل الكمال والمجد والعدل أوصنا بأمرك ومجدك وحل بيننا وبين كل آية يحول بيننا وبينك بحولك وقدرتك إنك على كل شيء قدير اللهم إني أسألك بأسمائك التي ذكرتها في قرآنك التي أنزلتها بمحبة نبيك وصفيك ورسولك منهجه وفقيه الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللهم اجعلنا الهداية التي هديت بها النبيين والصديقين والشهداء والصالحين على صراطك المستقيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا نور السماوات والأرض أبلي حكما الصالحين واجعل لي لسان صدق للآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين أجمعين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو العلي الكريم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم اجعلنا دائمين الشهود الأكمل والأمة والأقوال والأقوال الأفضل اللهم ردنا برضاك وبحبك حتى نكون معك من المخلصين آمين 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 آمين
كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم واجعلنا ممن ظهرت عليه شمس السعادة ومحبة من أحببته من عبادك وأوليائك ولا تجعلنا ممن عبد غير الله فظهرت عليه الشقاوة فأعطنا وكريم من مواعيد السعداء وأسمنا من مواعيد الأنبياء والسعيد الله من أغنيته عن السؤال منك واسمته حقا من أهلكته عن كثرة السؤال فأغننا بلا سؤال منك بفضلك وجودك وكرمك ونعوذ بك من شر اللسان على ما أنعمت علينا من خير إحسانك وأيدنا بتأييدك وتأييد أنبيائك ورسلك وخاصة الصديقين من خلقك إنك على كل شيء قدير يا وهاب هب لنا من عند سلاح علينا بها خير تسوير وصلنا بغنى الرضا وصلنا فينا من سائر البلاد ما ظهر منها وما بطن مع السلامة والعافية اللهم هب لنا القناعة والصبر والرضا عند المنع والشكر والتواضع عند الضعف واخرج اليسر منا وهب لنا هذا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين اللهم ارزقنا نور التوحيد واهدنا وارشدنا إلى أسنى طريق العارفين وبلغنا ما بلغته من السر المسؤول الذي جعلته سفينة الصديقين من الذين أنعمت عليهم بالنعمة الأبدية كما يا عيسى ياسين والقرآن الحكيم آمين تنزيل من الرحمن الرحيم وهو حسبنا ونعم الوكيل اللهم ارزق علينا بالمنة والعافية التي لا قبلها ولا خلفها يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله أفد علينا بدأة لسانك القائد بشكرك وكرمك يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث وفي عذابك نستجيب اللهم اهدنا فيمن هديت واجعلنا ممن يديك وارحمنا وارزقنا يا ربي وعلمك التي لا تنام وارزقنا برزقك الذي لا يرام يا غاية إنعامي ويا شفاء أسقامي يا غاية إنعامي ويا شفاء أسقامي يا غاية إنعامي ويا شفاء أسقامي اللهم يا شفيع يا بصير يا عليم يا عليم أسألك أن تحفظنا وتحفظنا من كيد الكائدين وحسد الحاسدين واجعل كيد ربي نورهم يا أرحم الراحمين وهب لنا من لدنك رحمة
وعطاء من غير مال ولا حساب ومنة سابقة أزلية يا علي يا عزيز يا حليم يا عليم فمهني وغرت علي من ربك من غير مقابلة مني ومشية إليك ولا حركة ولا سكون إلا بك أنت ربي وأنت حسبي فنعم ربي ونعم العزيز حسبي وأنت نصيري فانصرني وأنت خير الناصرين آمين حمايتنا وشجر الأسود مسجود علينا وعند قائنا أدرك إلينا بأمرنا لا يقدر علينا والله من ورائهم يحب بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ كلنا بك عليك وحينا بك عليك إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين يا عيسى كفايتنا فسيكفيكهم الله هو السميع العليم آمين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان اللهم بارك به النبيين والصديقين والشهداء والصالحين إلى صراطك المستقيم يا نور السماوات والأرض هدني حكمه وعلمني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين واغفر عن مسؤولية العزة والجبروت وتوكل على الحي الذي لا يموت شاهد الوجوه وعدد الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وقد خاب من حمل ظلما وقد خاب من حمل ظلما آمين ربنا أنه جاء النصر علينا يا زلزال وانصرنا بنصرك وعزنا بعزك وانصرنا بنصرك وعزنا بعزك انصرنا بنصرك وعزنا بعزك واجعلنا من أهل الإخوة والولاء وأهل اليقين وارزقنا العفو والعافية والكمال العافية والشكر على العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة لنا يا ربي ولأولادنا ولوالدينا وأولادنا وجميع المسلمين جعلهم الله بحشره الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين الفاتحين سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى سائر الصحابة أجمعين ورضي الله تعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الحسن والحسين وقضيهما بيوم هذا إلى يوم الدين واجعلنا منهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya aziz as-sultan ya qadim al-ihsan ya daim al-ni'am ya kasir al-jud ya wasi'al ata ya khafi al-iman la yaqulu salli ya rabbi ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim wa radha ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu 'alayka ridha wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassir kulli 'asir wa ya jabir kulli kasir wa ya sahib kulli gharib wa ya mughni kulli fakir wa ya muqawwi kulli dha'if wa ya ma'man kulli khaif yassir 'alaina kulla 'asir ya taysir al-'asir 'alaika yassir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsir hajatuna ilayka kathir hajatuna ilayka kathir hajatuna ilayka kathir wa anta 'alimun biha wa basir. Allahumma inna nakhafu bika wa nakhafu mimman la yakhafu bika wa nakhafu mimman la yakhafu bika. Allahumma bihaqqi man yakhafu bika najina mimman la yakhafu bika. Allahumma bihaqqi man yakhafu bika najina mimman la yakhafu bika. Allahumma bihaqqi man yakhafu bika najina mimman la yakhafu bika. Allahumma bihurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam اغرسنا بعينك التي لا تنام وارزقنا بكلامك الذي لا يرام وارحمنا بقدرتك علينا فلا تردنا وانت رجاؤنا برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد البشير النبي الصراط المنير والحمد لله رب العالمين. Aspal ada nggak? Jangan baterai lagi. Anu nggak tanggung dulu. Tanggung baterai mana? Tuh 26. Gitu. Ya. على هذه على كلمة صالحة على هدرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شهيد الله